Oh, kayak gini. Apaan aja? Gambar. Gambar. Ini apa? Botol. Botol air minum. Terus ini telur. Kulit. Tahu? Kulit telur. Nanti diapain kulitnya? Jangan. Oh, ditumbuk ya? Ya, ayo dimulai. 1, 2, 3. Waduh. Lalu dituang. Mana sayang? Sini. Lalu kita kasih lemnya, teman-teman. Nih, lihat nih. Ya, satu lagi. Nah, sekarang Dedek. Ini Dedek, dilem. Ayamnya. Ayamnya tidak usah. Kebalik tuh yang kayak gini nak. Tuh, ini dibalik. Tuh. Kayak gimana kak, lihat jadinya kayak gimana? Terus diwarnain. Oke, kakak warnain. Aduh, kotor. Cara lihat itu. Chicken head. Khalif. Chicken headnya kakak. Wow, bagus. Chickennya Dede udah jadi. Yeay. Chickennya kakak dikit lagi. Wah, udah jadi juga. Oke, bagus kak. Thank you teman-teman. Dia mau bertelur dari mamahnya. Mau bertelur ya? Bilang apa ke teman-teman? Dadah. Thank you. Sekarang